Hola amigos, el día de hoy vamos a estar jugando Among Us con nuestro hack que hicimos la otra vez. Bueno, espero si se está escuchando muy bien, ¿no? Porque la verdad estoy hablando muy fuerte, ¿no? Así que vamos a darle, yo creo que la creo yo. Un impostor. Bueno, sé que traje este. Voy a pausar el video para que la gente se una. Bueno, entonces estamos aquí esperando a que la gente se una. Y no se unen, así que seguiremos esperando un poco más. También quiero decirles que no tienen que creerse todo lo que miran de cómo hackear a Among Us para ser siempre el impostor. Esos trucos, oyen, no sirvieron. Yo he intentado mucho intentando hacerlos y no sirven. Así que no crean nada de eso. La verdad es que no sé yo cómo he crecido yo tanto en YouTube. Fíjense, en tan poco tiempo ya tengo que 10 suscriptores, es mucho para mí. Yo nunca pensé que en una semana o en poco más iba a llegar a tanto, pero gracias por el apoyo. No se unen, no se unen. Bueno, se me hace que ya de una vez mejor nos salimos de la sala y nos unimos mejor nosotros a una, ¿no? Lo voy a pulsar hasta que haya un servidor porque es difícil hallarlo. Ya hallé el primer servidor y ya no me robaron mi color, el que yo quería, un blanco. Estoy listo para jugar y solo falta que empiece la partida. Voy a volver a pausarlo hasta que no la empiecen. Bueno, ya está empezando la partida, ya le estamos dando. Y el reto del día de hoy va a ser intentando ganar sin hablar. O sea, no voy a votar o tocar el botón, pero no voy a hablar. Y que eso va a ser el reto del día de hoy. Voy a pausar un poco. Bueno, estamos ya aquí. Bueno, no quisiera que me mataran, pero tampoco tengo el hack de revivir ni nada. El que no vamos a hablar en el chat. Mira, ahí me está persiguiendo el naranja. Algo no anda mal, Algo anda mal con naranja. Pienso que él es y me puede matar. Pero... Ay. Bueno, lo vamos a pasar. Hoy mataron a verde, Recuerda, no voy a hablar, no puedo hablar. Bueno, yo estoy cumpliendo, no estoy hablando. Yo sospecho de naranja, pero no es bueno sospechar sin tener pruebas, porque luego te van a querer sacar a ti. El que, pues yo no sé. Así es que lo voy a pausar. Amigos, no era naranja, ya se salió y no era, así es que vamos a votar tal vez por él, tal vez. Y a ver, era sospechoso porque lo reportó. No, y pues por eso yo creo que puede ser, porque no estoy... Sí era. Bueno, se fue muy rápida esta partida, ¿no? Fue muy rápida. Vamos a volver a jugar. Lo voy a volver a pausar hasta que se unan. Pues ya están los 10, pero no empiezan la partida. Y pues sigo esperando aquí, ¿no? Ya iniciaron la partida. Ya estamos aquí de vuelta tripulante. Bueno, vamos a apresurarnos a intentar ganarla. Oxígenos. Me está persiguiendo. Ok, ya se fue. Ya, me salvé porque están mirando las cámaras. Dejen su like para más videos como
como este. Bueno, estoy viendo a ver si no hacen la técnica de matar a uno enfrente ahí de todos. Bueno, vamos. Matar a un azul. Recuerda, no voy a hablar. Ok, verde claro. Voy a confiar en ellos. Obviamente no puedo hablar. Pero bueno. Así es el reto del día de hoy. Digan sus retos para que yo los haga, ¿no? Pero no. Déjenlo en los comentarios. También síganme en Instagram. Mira, ven, lo sacaron y ya ganamos. Una partida más. Y empezó de nuevo aquí la partida. Oh, nos tocó ser impostores. Muy bien, muy bien, muy bien. La tercera es la vencida. Bueno, vamos a disimular un poco que no soy impostor, porque saben que para detectar un impostor es el que siempre se va del grupo, ¿no? Y bueno, vamos a apagar las luces. Bueno, estamos aquí. Vamos a disimular que estamos arreglados. Ya arreglaron, vamos. No puedo matar a uno enfrente ahí de todos porque pues me iban a ver. La electricidad y esa técnica yo no la uso. Así que van a apagar esto y esto. Ok. Vamos a disimular que estoy un poco asustado y como no están haciendo tareas, pues no importa mucho, ¿no? Vamos a ir por el que está en cámaras. Vamos a disimular que quiero que me vigile. Ah, no, hay muchos ahí. Vamos a apagar luz. Volvimos a apagar la luz. Ay, ya le iba a matar, yo le iba a matar, pero no. Ok, no, ya vamos. ¿No lo arreglaron? Van a ver la técnica que voy a hacer. No, es que están juntos, y así no los puedo matar. Bueno, vámonos. Me acaba de matar a uno. Yo creo que no puedo salir de las alcantarillas, ¿eh? Ok, encontraron el cadáver, lo encontraron. Recuerden que no puedo hablar. No puedo hablar, así es que vamos a esperar que dicen que van a votar. Oye, se están insultando un poco, ¿eh? Voy a pausarlo. Están diciendo que podemos votar, ¿eh? Pues yo le voy a dar por rojo, ¿no? Lo bueno es que nadie desconfía de mí. Eso es lo mejor de todo. Bueno, vamos a volver a apagar luz. Bueno, yo estoy disimulando un poco que voy a hacer la luz, ¿no? Pero ya lo hicieron. Y vamos a matarnos.
Bueno, vamos a salir porque no puedo ir a ningún lado. Bueno, vamos a hacer que estoy cargando el combustible de aquí. Tocar el botón, tocar el botón. Eso es malo. Creo que me pueden acusar. Así que no podemos hablar. Casi se me estaba olvidando. Se me estaba olvidando que no podía hablar. Ya iba yo a hablar. Pero, si salen es bueno, ¿no? Porque son menos los que ya tendré que matar. Así que voy a pausarlo, ¿no? Bueno, estamos aquí y no sé si votar por quien encontró el cuerpo. Porque ahí a quien encuentra el cuerpo es a quien está culpando. Sí, ¿ven? Ahí todavía nadie desconfía de mí, es lo bueno. Apagué por ahí. Lo acabo de... Bueno, creo que ya voy a ganar, voy a ganar. Gané. Bueno, eso fue muy divertido. Bueno, nos vemos hasta la próxima. Recuerden suscribirse, dejar su like, comentar y compartir con sus amigos. Así ya no se pondrán felices, ¿ok? Hasta la próxima. Que tengas feliz Navidad, próspero año nuevo. Adiós.